Nkosi, ndithembe wena. Izitha zam ziyandu. Bawe egameni lakho nasemandleni wakho. Thixo sikelela la mandla uniphe wona, sisiphiwo uniphe sona sokubona abantu. Thixo namandla onke, ndenzeke bawo ndiphumelele phambi kweentshaba zam ezinganqweneli ukuhle. Unkulunkulu namandla onke, simakade sesicela wena ke namandla akho. Ufuna ntoni apha? Relax. Andizanga kakubi. Ndizoxolisa. Sihlobo sam. Andizanga kakubi. Ndizofuna ukwazi uba yintoni uMamLivi ayiplenayo ngam. uMamLivi uza kubulala, athathe intloko yakho ayohombisa ngayo emkhathini ayenze isipili.